Horas borngin ma di hita damang dainang hahaanggi nang pinaribot, manang di dia pe hamu maringanan di bagasan tingki on, dame dohot las ni roha gok di bagasan ngolumuna saluhutna. Andorang so tatangihon hata ni Debata, jumolo ma hita martangiang. Mauliate ma di Ho Tuhan, naung salpu do arian, jala diramoti Ho dope hami sahat tu borngin on. Andorang so modom hami, naeng jumolo ma tangihononnami hataM, sai lehon ma di hami roha na rade laho manjangkon hataMi, jala sai sesa ma Tuhan dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Jesus hami martangiang tu Ho. Amen. Hata ni Tuhan di hita di bagasan borngin on, i ma na tarsurat di buku Psalmen bindu 4 ayat 9, songon on ma didok disi. Sonang do ahu hupapeak huhut mamintor nok, ai sasada Ho do ale Jahowa pasonang ahu maringanan. Olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Debata on i ma sonang do hita dibahen Jahowa di borngin ni ari. Husungkun ma jolo hita na tumangihon hata ni Debata on. Hea do pangkilalaanmuna ndang sonang, manogot arian botari sahat ro di bornginna pe ndang sonang. Na tontu sahali hea do pangkilalaanta i ndang sonang, manang tingki na andigan pe i. Gabe umbahen sai sungkunsungkun hita di bagasan dirinta i, ai na boha do ahu, songon na so sonang huhilala. Tontu gok do na mambahen hita ndang sonang di ngolunta on. Adong ma i ala ni hatahuton, pangiburuon, panaritaon, sinadongan, lam angka na asing dope. Damang dainang hahaanggi nang pinaribot, molo sai tarimangrimangi do nian pambahenan ni Debata di ngolunta be ganup di na sailaon i, godang do jumpang hita hasonangan i, pangurupion ni Debata di tongatonga ni parngoluonta be siganup ari. Songon i ma tong dihilala parpsalmen on, manang si David, di bagasan biar ni roha ibana mida Debata, dipasingkop Debata di ngoluna angka na ringkot, ndang dipasombu Debata ibana, disondangkon Debata do tu ibana bohina, gok las ni roha do ibana marimbangkon angka na gotilon eme dohot anggur, ala ni nalom ni rohana mida Debata. Jala dipangkilalahon ibana do pangaramotion ni Debata di ngoluna, di tingki dipapeak ibana dagingna modom, jala mamintor nok do dihilala. Dao angka musu na naeng manggugai ibana, ndang jumpangna hatahuton. Tung sonang situtu do dihilala ala dihaporseai ibana do, holan sasada Jahowa do pasonangkon ibana maringan. Songon i ma na naeng sidohononna tu hita nuaeng angka na porsea di bagasan Tuhan i. Pos ni rohanta i hibul tapeakkon tu Tuhan i, di na naeng modom hita di lage podomanta be. Dao ma sian hita arsak, tahi ni parjahat, nipi na so denggan, dao ma sibolis panggugai sian hita ganup di bagasan borngin on. Jala dohononta ma tu Debata songon na nidok ni Buku Ende nomor 318 ayat 1 sahat tu ayat 4 i. Nunga loja dagingkon, naeng mapimpit matangkon, o Tuhanku, matami dungo di podomangki. Sesa jolo sasude na hubahen na so ture, ai luhutna na sala i dipature Jesus i. Dohot angka donganki sahat ma tu tanganmi, isi ni portibi on jaga ma saborngin on, angka na mardangol i dohot na marsahit i, angkup ni na tangis pe sai apuli ma sude. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na marhabangsa di banua ginjang, nunga hutangihon hami be hatami, na mandok sian Ho do hasonangan, di na laho hupapeak hami pamatangnami di lage podomannami be. Alani i marpangidoan hami tu Ho sai padao ma sian hami parmaraan di bagasan borngin on. Tuhan, asi ma roham, sai sesa ma angka dosa na huulahon hami i, holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sai jalo ma tangiangnami on. Amen. Jala horas modom ma di hita saluhutna. Syalom.